Amos maparasyar-pasyar kita digyag panaw-panaw. Tripindo bang mageseb? Alyag kamo bageseb ang libre lamang sa abot kaya nga lamang ani nga bayad. Tay diyan ani i-recommend ko kanindo ang Kapusan Beach digi sa Cuyo, sa mga syempre sa mga taga Cuyo talagang sikat na sikat dya ang Kapusan nga dya digi sa Cuyo. Pero digi sa mga taga ibang lugar sa Rapakapakon, pasyarindo po ang Kapusan, talagang mambeng matinglo digi, libre para i-entrance fee. Ang tinglo pa ang dagat, ang limpyo pa, tapos kung alag ka mo nga nag picnic picnic nga ni dyan, may mga ihaw-ihawan na dyan sa likod ngay pasadya talaga ibuatan. Tapos makalag ka mo nga ni ang rasira, pwede ka mo radyag pang sabi tirik, may mga kirina sunda dyan, dara ka mo lamang lagi antipara. Kung alag ka mo lamang earthing, panaw-panaw nga ra tsinilas kasi matinglo ra sa siki, ang mga terapi-terapi nga ni kuno, matitinglo ang baras nga panaw-panaw ka lang nga ra tsinilas-tsinilas, sa mga makunya lagi, sa mga mananay stroke, sa mga napaparalyze, matinglo talagang baras, naga-earthing-earthing ka mo dyan, aga palubong ka mo sa baras, talagang ang tinglo digi ang baras, malimpyo, ig matinglo talagang pino. Sa lag ka murag reseb-reseb dyan, naglalangoy-langoy, duro ang katinglo ang dagat, malimpyo. Ani man nga ni kung alayag ka mo talaga pasyar digi sa Cuyo, pagpakon ka mo ra po digi sa Kapusan, nagpanaw-panaw makikita indo talaga digi sa Kapusan. May mga tarambayan da, sulit na sulit indong pakon tanga dya. Libre lamang agpakon, libre lag sila nga ra entrance fee. Nakikita ka mura digi ang kite surfing na buradol laga palupad-lupad dyan, makikita indura digi sa Kapusan. Ako taga Cuyo pero naninibagwan ako talaga digi kasi akikita ko lang sa mga picture, sa mga post ang iba, pero talagang actual nga ra ko napapakunay, murang balin naman ang pinagbago. Nga maskin taga Cuyo ko, halos hindi ko mapakunan diyang Kapusan nga dya, ay ara timpo, tay dyan nga ni, intawan ko rang timpo nga makapakon digi talagang makukon ko, matinglo talaga dadi. Minang mga para share, may mga tarambay-tambayan pa, paros tagi, may mga heart-heart pa digi, sa mga couple-couple, nga lagag pa picture, mga remembrance lamang. Tay dyan nga ni, makikita indo digi ang talagang matinglo ang baras, malimpyo ang dagat, talagang matinglo ang ama ko nga lagi matinglong accommodation digi sa kuan, libre pang mga cottage, di ba? Talagang matinglo digi aning dumara ang ateng banwa nga ni. Makukon kurang talagang sulit, sulit na sulit indong panaw-panaw indong pakon-pakon digi sa baybayin ni ang Kapusan. Maga-enjoy-enjoy ka mo dani man sa mga aga stop over lamang dyan nga galing ni Puerto tapos papako ni Iloilo nga halimbawa galing da Iloilo papako na Puerto nga gada kasi mga barko aga stop over lamang digi sa Pantala sa Cuyo, Arabuay. Sa mga i-recommend ko talaga kanin magbisita ka mo na Arabuay digi sa Kapusan ag panaw-panaw para ma-enjoy indura digi ang Kapusan Beach nga libre, talagang matinglo talaga.